35ª jornada entre el Bilbao Athletic. ¿O no? Coleguía, Beñat García. Coleguía, Beñat García.